lava taliyo ni ku kumi nino ni ngo kume hala bush ni kume hala tali ah ni ngo kume hala bush ni kume hala tali iyo ayikala ne ku lava lava taliyo ni ku kumi nino ayikala ne ku lava lava baby yo ni ku kumi baby ku ni nga rhandzana na wena mani nga tseni a mi zama ku Zaza Records. Swilo swa straight swa fresh swa swa kahle. A hi ta va hi khi swi tiva ni swi tiva mali. Eh mali koho mani mani talks mani talks. Loko va nga ta hi kholela. Ha va ta tlhela va hi khisamela. Phela a hi rabeli vona va Va rabelela rabela hina, hina hi nga na mali. Loko ku za ku va na mali ku na ntsako. Madyambu lama swo lava vanhu va tihlambela va va kahle hi se lava ngo ta va karhi va kokakokana kwalani wa ke o i n'wana luya swi va letisela timhaka ta mali ya mina a va yi tisi mali na yi lava na yi lava ahee ha ni vona n'wana yaloye hi lowo yiva mali ya mina loyi tena mi ta mi ta tshama laha xitulwini teka xitulu mi ta tshama laha mali ni lava yona Mali N'wana loyi wa yiva loyu wa yiva. I swinene i yiva ngopfu n'wana loyu a mi na n'wana la Mi ri lava hi cinci. a mi na n'wana I cinci xo xi mi ri lava. Mi pfukini ka mhani A na hi pfuka hi tlha hi pfuke ku pfuka. ma hemba Ha hina hi tlhe hi javula. hi vana Eh. Eh, mi ri yini na tisani Ah, hina hi nyiketeni famba- mali ya mina ya A mi xisakana nga jahi. leyi a nga Tisani teka mahawu. Nga zi mi jahini. Ni ni lava ku lava ku tlela. Mi lava ku tlela kwala ka ka mina mi nga tlhela mi teka yin'wana Ha mali mi nga zi mi leri ni mali. Eh. Mali ha. Eh. Ta mi transferela cinci. Eh, mina yo Chekani kwala foyini ya n'wina. Rirhandzu ra mina baby ri kangaka ka wena nkhethile every time ni hleketa hi wena hi ku ri hambi no no tshama ni ku ringeta ku dya marhambu ya hlukane swi ku n'wisa ku yini kahle kahle munhu la vuton'wini no tela nhlupheko ntsena. Endla hi mara mara mhani wa vona va hleketa loko ni ya ka vona loko ni ya ka vona va byela mhaka leya tsatsavani liya ni sure ku va nga va nga ni twela vusiwana mina ni le ku hluphekeni a ni fambeli nchumu vuton'wini timhaka ta le xitandini na ta ti endli swona a ni sweswi swa sweswi ni nga tshamaka ni swi tivi loko ni tlakuka ni ya hi kwini a loko ni ya ka mhani mavhora ni ni va byela hi mhaka liya tsatsawani liya kumbe va nga ni twela vusiwana. A ni swi tivi. I mali ya yini leyi mi nga yi kumi N'wana mhani. Ya marhumbi mi yi tsariserile. Ni yi tsarise mara khale ngopfu na malembe nyana nyana mara. Me ni tsarise khale. Mali ya marhumbi ni tsarise khale ngopfu. Hayi khona se mi ni mi ni mi ni heta oxygen ka mhani. Wa mi nga yi kumi. Mi mali ya marhumbi khale ni yi tsarisile a ni yi kumangi. Xi. Hina hi kumi. Hayi khona me ni rhange ni tsarisa swakudya swa ka census a ni swi kumangi. Namuntlha i ya marhumbi va ni kume mali ya marhumbi ku ndleka yini mara ka Jealous. ni ri rhandza ka muti wa me mara ka ndleka ku endleka yini mara. Jealous. A ni mhami xaka Hayi khona hayi khona Eh, swi kuma ya me yi ta chavisa ngopfu. Swi vula ku va mi Yi ta chavisa hayi ko mi yi kume mi yi kumise ku yini. Ni yi kume ku tsarisa ku fana na ku nga tsarisa. Ni vula ku ri na mi yi kume njhani ku na me ni ta kota ku ya kwale mi nga yi kuma Mina kona. ya tsarisa ivi yi tluloka. Hey, hela a wu tivi munhu lowu va nge Dayina la e a wu n'wi tivi Dayina n'wana wo ntimelanyana awa alright. Kwala Ndabezitha mali ya marhumbi a ni yi kumangi pfuka ni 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 tsarisa hi 2019 lava nga ha ku tsarisa tolo mali ya marhumbi va yi kumile ma a ni yi kumangi mi ni twa yini mara la yi tani leswi mara kahle kahle N'we loko mi ta laniwa mi ta mi kha mi rhasarhasa mi swi tivi ku laniwa hi le hi le ndhuneni mara A na ni ni ta ni kwatini ni ta ni kwata ngopfu mhaka ku kusukela aka ka leswa swa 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 ku tsarisa swakudya swa mugayo ti-eight 20 Swa ti-80 a swi tivani na mina a ni hi solveni swi herile. Hayi khona Sweswiwa n'wina hi n'wina n'wini wa xitandi lexi Ndhavezitha. Rhangile. N'wina hi n'wina n'wini wa xitandi lexi vulavulani swi swi twakala. Namuntlha ni lava mali ya mina ya marhumbi Ndhavezitha. Ma ni twa ku ni ri yini? Mali ya mina ya marhumbi na yi lava la. Na A ni bohani. Ke minjhani? Makala yin'we munhu loyi. Eh, mina hinkwako. Ah, mi a mi kona la michayeni? Ni ya kona. Ai longo na mahungu. Yi, mi ti twini ta mhani mhani Mahori. Mahori. Mi ti twa ku mhani Mahori. Mi tshama kwala tiko reri? Ni tshama kwala. Eh. Ta ku yini? A mi swi tivi. Ta ku yini? Mhani Mahori ma swi ta ku va loyi. A mi swi ta ku timhaka ta ku Mahori va na mbekezelo mbekezelo ku va vona xivoni na nga nghena. Mani. Yi, yi. Na mhani loyi ye ku ze ni nga khomi michayina mani. Kasi a mi swi tivi? A ni swi tivi. Mi tshama na vo. A ni tshama na Mi tshama yena. tshama na vo. Betani mi ti yo we, betani mi hambana va mi suka side ra vo otherwise a ni. Swo ya nga Mi ta ka ni mi byelangi. Mi vutisela bamba hinkwayo va ta mi byela mhani lava ya. Yu. Va vona xivonini. I mihlo swa loyi yena me. Vanhu lava ya yu loko a ku noyi wo sungula no wa hetelela misaveni. Va vula yena. Lewa u wa huwa n'wansati a mi se swi twa. A ni se swi twa ka. Kahle. Mi vutisela kahle va ta mi byela lava swi tivaka. Mani. A ni swi tivi. Swo ya nga loyi vana mhani. Va nga khomi na michayina me. Cut. A ni byeli huma ka hina. Vuyisa n'wana ni ta tshama na yehe vuyisa n'wana ni ta tshama na yehe mehe swilo hinkwaswo swi ta va kahle loko n'wana ri la vuyisa n'wana n'wananga kutani ni ta tshama na yehe me mhani wa wena hayi n'wana vuyi kunene a vuyi kunene nkhensani vuyisa n'wana n'wananga kona ni ta n'wi hlayisa ta tshama na hikwala kaya n'wana wa swi vona n'wana vuyi ni ta tshama na yena n'wananga n'hweti Avuxeni ka mhani. Mi ngo hundza. A ni hundzi no mi languta ni xitichi Khale ni kha ni famba ni khe ni lava na munhu kwalaniwa ni ku ni ta n'wi kuma yi xikwembu xi ni pfune ni kuma n'we la patwini Eh, mi kume mehe. Eh, Mi lava famba ni khe ni lavalava ka ni lava na munhu loyi va ngo ye dayina Dayina. Dayina Kwalawa. Eh, kwala tikweni leriwa Ha? Sukela se ri mpelerini ka fambele ka hina le mi ya lata nhloko. Ni ri ni lava na dayina. Doyi swo dyona mi ta Khale ta swo ni khe ni mindzuku. Ni ri ni lava na dayina. Ende me dayina ni n'wi tivi ka. Xi A ni n'wi tivi a fambi matela kwale se ka ta hina. endlisa ku yini? Mi ta matela ka ma swi ri mpeleni na dyambu. Xi a hi fambe mara ni lava na dayina ka. Eh. Ah, ni vheni va ni kume maseva hi fambe matlela. Eh. Kambe ri mi ta mi huma hi ku tiko. Ni huma hala ka Gawula. Gawula. Eh, ka Gawula. A mu mulomu. A no milomu ni huma le ma Yi, swo yini hi mpelampela mi nga ta na swakudya mi fika mi tshama na swo kwalaniwa ni mi langutisise sweswo Yi a ni ka mhani na hakela rent. Ho ku hakela rent a swi vuli nchumu Hawa, swakudya ku dya loko hi dya hi dya hinkwenu a ni hi tshama muti wun'we Na n'wina loko mi dya ni mi disturb. Hayi hi tshama muti wun'we loko hi tshama A- a nxaka ra n'wina musi. a mi tshama mi dya hi ku Mi te mi ku xava hi rhekela. guxi n'we mi dya matandza Mara mali na hakela mi fanekele mi kumbe ni ya xava yona. phema vuswa ni ta xava yona me hi ku matandza ni tiva ku dya dya vuswa A swi tivi. Hayi khona matomana xinkwa lexiwana hina ha dya loko hi nga ri na mali ya hi tsonana xi lexi tsonana too much Zana vanhu va timbilu va lova ku xava a va hakela va xavi swakudya va tshamaka va ku yehehehe a va tsona hina phela hi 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 tirhela ku dya ho xava swilo leswi in peace a fika ni tshika ni dya in peace ku rhula a ku nandzaka swa nga swi twi kahle mhaka ku rhaseriwa na timbilu na za ntlimbiwa. Ni tiva mina wo hi rivalala. Hayi khona mara. Hahele leri nga ni haherisa xiswona ni ni hahele hi ndlela yin'wana me ni tiva kumbe na wehe kondlo na ximanga ri nga ze ku no va munhu nene aka wehe ku ve ni nala wa wena no famba hi ku na swi vona ku se sweswi ku fike nala wa mina ni fane ni famba hi ku na swi vona ku te nyoka nyoka na chava mina ni chava ku lumiwa nyoka va ri ya luma tilewani inana ka mainanelo lama ma lava ri ku na madevhele sweswi ku na madevhele sweswi kumbexani loko yi ni khoma yi lava ku ta ni jikisa lava ku ta ni ndla hi swin'wanyana mina swa vanhu va swi vulavula ku me mani mani minjhani mani ku yini no vula ku minjhani ni kora ku njhani mantsongo wa misolwa xi mhaka loko mi vulavula hi ta misolwa thundloyi i ndloyi misolwa a ni a yi khale wa ha ku ni byela ku i lovile misolwa nga le ku kumekeni mhani swi tiku ni fanele endlisa ku yini o a nga ha lovanga kahle kahle mhe timhaka ta misolwa ni ti twisisi a ni no twa vaveri va ku he i lovini ya muxara a ni n'wi kumanga muxara se a na swi tiku ni fanele endlisa ku yini loko mi ni voni famba no fambisi rho vito ra yesu jehovha a ta a hi khongotela ku hambi swi teka a ni a ni a ni swi tiva ku ni fanele endlisa ku yini ya ka khumbi le khaya ku na chanele leya ka thelevhixini wa yi tiva ku tiva ka thelevhixini ku na chanele leya khumbi le khaya i ya i ya lavisisa ka yona va ta kota ku ku komba ku a nga va a ri koho kumbexani kwini swi nga endleka va nga n'wi kumi va nga ni pfuna mara swinene va nga ku pfuna swinene tiva hambileswi i nga nala wa mina namuntlha ni le ku ku pfuneni mara hi le vuton'wini leswi a sora hi swi tshikeni mata ni tlele ku ni hleketa timhaka ta misolwa a ni tleli me ni na maxangu ya ka khumbu le khaya i fika le ka khumbu le khaya i fika i hlamusela hambi ta sungula kwaloko ko lova hambi ta sungula kwaloko ka wu n'wi voni a hi swi tivi hina mara ka khumbu le khaya i ko va nga ta ku me pfuna ni la ku pfuneka i ko va ntsena nga ta ku pfuna Ni la ku famba ka pfuneka khumbu le khaya ya ntsena. pfuneka koho and then ku mi ni ta ta pfuka kwala ni nga ka ku n'wina ni pfunangi hlangana n'we patwini aka hina so ku ndla ka hi ka hina hi ku mina wehe hambi ho hlangana ndleleni hi kondza na ximanga loko ni ku xeweta ni ku he i pfukini na he swi nga ta ma swi ta ku wena loko loko munhu a ri na stress ni loko munhu a ri na stress mata loko munhu a ri na oh stress namuntlha na switirese ni no vula ku nkarhi wun'wani mi nga kuma ku ni ndla hi ndlela yin'wani ku ri ku ni va no tatala la nhlokweni oh swi sa switirese loko ya vanhwini Eh, sorry. loko i ya vanhwini swi sa switirese switirese swi sala kwala mi nga kuma go switirese A hi swi tshikeni lexiya n'wana mhani swi hindze hi n'we mi dlaya hi ku na n'wehe swi hindze lexiya a ni ku ni ta kwele ka ngoma ta heni na xirilo i xirilo xo u nga tshameli ku rileni masiku lama hinkwawo wa rila i rilela lavo fa i rilela lava hanyaku i rilela yini ku ndla ka yiwe Ixi, mativa Leswaku vutomi bya ma a swi fambi a swi fambi a swi fambi swi endli ku swi famba n'wansati hi wo ndla ku swilo swi famba loko ni ta ni ku mativa ni tini ku ni ta swi sungula kwini sungula kona swi sukela kona a ni ku ni ta ka n'we ni ta kuma ta tumbeta nhloko mativa hi ku ku na lowun'wana nga kona le kaya le lowo dya kahle lowo dya tiforoko na yini yini i ta khodelela guxe le ka mina mi swin'wana na swin'wana na dya ni vileli ku na lowo dya kahle ende a ni swi tivi no ni ta n'wi caca njhani ende ni hava no wo hleva na yehe wa ku n'wi hleva hi ku i dya kahle wa tlhavela ni ri wa i dya leswa leswinene swo ka hi ta vhe hi n'wi hleva va ri ku na ku sineka na ku sineka hina hi swi tivi ku sineka hina hina hi tiva ku neka miroho ye i pfuka nampundzu a sineka hi lama hi la hi la ka mazimba ma yini yini lamo fanisiwa zenge ra ku belela yindlu wa wa mativa se mu n'wi tshika tshama na n'wina swi ta ku mi endli sweswo a mi ta mi n'wi cace khale a ni ni nyike mali na i ni nyike mali khume ra tin'hweti hinkwato ye leri a nga hakela se mi ta rona n'wi yisa kwihi mativa ni kala na munhu wo n'wi hleva no va wexe kwala handle ka muti se Fika loko na a dya wa Khensani dyela a handle na i dyela na laha handle wa dyela ni swakwe i swakwe phela na mina mara ni nyike n'wana mali munhu ka loko ri na munhu wa wa fihluta ku a hi dyeneni n'we mi ta ni nyika swakudya a me ni ta ni ta dya na n'we hinkwaswo me ni ta dya na no hinkwaswo laya munhu wo hleva na yena hinkwaswo No lava ku n'wi hleva mativa xinkwa i dya kahle, mi wansati dya luya. malofo manharhu ni ta xava mi loko ni tshuka ni kume mali La ku n'wi gega hi n'wi khirha a famba laha ndzhaku ka u muti ta famba a famba siya na mali ya yena leyi a nga Matandza wa xava- hakela wa xava matandza. hinkwaswo a ku na leswi Ye, nga so hi ta xava yini lexi a nga na ta navela nyama mara? i wo bra kunene i vula ku luya lexi a nga ta navela hi nga lava hi mara lexi Lexi a ni tshama ni n'wi vona karhi a sweka nyama ya homu ani Mm. hi ta ilana mazambhana na Swi laha ti-carrots hi laha xiteki wa xitiva xiteki Eh. lexi xa ku xavisiwa le oho hi Giyani nga hi nga sweki kunene hi a oxa hi kunene xitekeni kunene hi xiteka xi va kahle ku la swo n'we mi ya tshama na mina n'wi vulavula lero a za a karhala ende swi la hi tshama loko va ri ku siya dyeni mali ya hi n'wi yena languti ta a ni nyuma n'wa mi nga hakeli mali a xana Hi swona. n'we mo tshama a ni tshembe n'wi vo ni pfula a hi ngheneni ni tshembe n'wi Sasa.